Di hamuna keluarga besar Siregar, ro do hami bona tulang ni haruan, ima marga Sibarani, pas ro hami mamboan pargua pir. Hata ni natuatua na mandok, pir ma pongki bahulbahul pasalongan, pir ma tondimuna, lujuluju ma angka pangomoan. Tintin ma tinopa, golanggolang ma pangarahon. Songon i pe pargua pir na huboan hami, sai godang ma pinasuna. Sahat solu ma sahat tu bontean hita Tigaras, sai sahat ma hita tu panggabean jala horas-horas. Songon i ma hata pargua pir sian hami bona tulang Sibarani. Boti ma. Ima rohani pokokmu. Songon i di raja nami sian rumah, adong pe hami mangalusi gokhonmu. Ima na marsiaran i manjalo pasupasu parbagason do pahompu nami sian Bagas Loro i marhite naposo. Di angkup ni i, huboan hami sititi tongtong. Sititi ma sigompa, holong ma siboru. Songon i pe na boi taboan hami sititi tongtong, na Tuhanta ma na manggosi pasupasuna. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimu saluhutna, lujuluju ma angka pansalongan. Nah, ingkon hujur tu toru ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan pangomoan. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras. Sai sahat ma hita on, panjang umur, tu panggabean parhorasan. Memang boru, boha adong sidohononmuna tu hami? Jadi sian hami pardengganmuna Siregar, mauliate godang pasahat hami tu hamu. Jadi andorang so ro hamu mambuat tongtongmuna, di sude angka na binahen nami tu hamu, ima ganti ni somba nami nangkaning. Ndang alani uis nami, molo tung alani holi nami sitaridah ma tu nami on. Adong do hata ni hatuaon, ndang suda uli na songon i, ndang suda uli nang pe sian nami, nang Siregar, na so sadia tu hamu rohana. Jadi songon i ma hata hami na binahen nami tu hamu, hulahula haruan dohot rombongan. On pe, las do roha nami di harorona nang songon i parmainan i, dokkon do. Ai ingkon marmusik do hita, amang. Jadi angka na mangan angka babe marorgel. I do dipasahat tu hami. On pe partingkian tu hamu, dipasahat nami ma tu hamu raja nami. Asa bagot ma marhalto ma na tubu di agatan di robean. Horas ma hami saluhutna hulahulamuna na manjalo hita baen Tuhanta ma di hamu singkat ma dia. Amang boru, didok hamu adong dipatua hamu silas ni rohamuna songon uninguningan na mora i. Jadi hami nga las roha nami, amang boru ate. Jadi songon i ma di hita saluhutna na sarombongan na sahulahula nami. Dohot roha ni pangidoan sian on, sada gondang ma hita ate. Juru mula tompa, baen ma gondang mulamula, tapadomu ma tu gondang somba. Las dioloi ho pangidoan nami. Nunga marmula gabe hami marmula horas. Naeng mangaliat gabe ma tong hami, naeng mangaliat horas. Asa anggiat ma marhite ulaon sadari on sai ditambai Tuhanta di hami hamarhulahula boru silas ni roha. Baen ma jo amang parmusik nami. Gondang liat-liat. hulahulamuna rap dohot hulahulanami saluhutna dohot dongan sahutanami. Songon di ulaonta tingki on, ima na marlas ni roha hita, ima na manjalo pasupasu parbagason anakmuna na gabe helanami, borunami na gabe parumaenmuna. Songon las ni rohanami pasahat hami tu hamuna. Asa dohononnami ma antong amangboru, asa sititi ma sigompa, golanggolang ma antong pangarahutna. Otik so sadia na dipasahatnami tu hamu, sai anggiat Tuhanta ma na manggohi. Asa ditaon ma inna buhul tio dibaen tu panuhatan, basi ma sitiotio, padomu ma antong tu hasahatan. Pinasahat ma partingkian on tu hulahula manullang, tulang Siburian, bona tulang Sihombing, bona ni ari Siburian, tulang Narobot Sianturi, tulang Mangihut Situmorang. Suang songon i ma hulahula naposo, Siahaan, Sinaga, Tamba, Siboro, Sitanggang, Sihite, Samosir. Hulahula na marhahamaranggi, Siburian, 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 Simangunsong. Sari masuk ma hamu raja nami. Inna ro do hulahulanta. Amang boru, boru, musik nami, baen hamu ma gondang panuhon. Iya. Sopa, sopa, sopa. dohot namborunami, borunami, nang dohot berenami saluhutna. Sian hami atas nama ni saluhutna hulahula. Molo tung sada pe hami na mangkatai, hata ni hulahula ma on di bagasan tingki on. Ima do tutu, Tulang. Di gokhon dohot joujoumuna, ima di bagasan ari na uli, ari na denggan on, ndang pola marpanungkun hami, nga lomo boto hami. Di na tangkas marulaon las ni roha, ima di na manjalo, lumobi ma pasupasu parbagason, lumobi ma sian naposona, di berenami nang dohot di borunami saluhutna. Sian hami saluhutna, tulangmu, Tingting Tombal do dison dohot nantulang. Di haroronami di na mamboan, ima huntihunti ni angka nantulangmu dohot angka amongmu di bagasan tingki on. Sian na saroha, sian na saniatnami do. Alai molo adong mangkurangi di rohami, unang ma sahat di rohami. Alai molo adong naeng sidohononmu, angka haduan i, molo sai adong ma ulaon haroan marharoan, among, nimmu tu hami dohot na tinggal dison dohot di angka pamulian. Alai atik pe di rohanami ndang sipanarita, ora ate. Di siala ni i, dalan tangiangnami ma antong, ima di parbue pe. Asa anggiat ma antong tu joloan on marhite tangiangnami, marhite ulomu, asa anggiat ma marriburibu dohot pinomparanmu, lumobi dalan tangiangnami songon pandohan na tuatua. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pasahaton. Pir ma antong, lumobi ma di angka partondion ni berenami, namborunami, ibotonami di bagasan tingki on, lumobi di sijamaon ni tangan, sai lujuluju ma nang dohot pangomoan di hamuna angka iboto. Molo tung sai songon i pe hatanami, Debata ma na pasahathon dohot lumobi ma pasupasuna marhite tangiangnami. Sidok boti ma, ito, boru, bere, saluhutna ma tahe raja ni amangborunami. Sidok boti ma angka amangboru. Rohanami tu pangkilanganmuna na Siregar, di boaboamuna, asa songon na tuatua ma rohanami tutu. Asa lam pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinami jala lujuluju ma nang pansamotan. Amang, Tulang. Ima tutu. Tung songon i pe nangkin somba ni uhumnami, dalannami mangadopi hamu, asa dohononnami ma tutu, asa di siompa udah mere siruma. Otik so sadia dalannami manomba raja ni hulahula i saluhutna. Sai Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Ima tutu. Raja nami angka ompung, Tulang. Partingkian on pasahat hami tu hamu, asa bereng hamu beremun on. Unang sonari be tanda hamu beremun on. On pe raja nami, pasahat ma partingkian on tu hamu. Mauliate ma. Gelleng dohot hulahula, alai atik pe songon i unang adong annon. Unang tulang Simanullang i tahe tomboltombolna ninna rohana. Alai asa jumolo tu hami marsialian angka hami na dibaen ho. Dibagi ho do na jinaritangonmi. Ima sombami tu hami di bagasan tingki on, las rohanami. Di las ni rohanami, disingkati Debata i antong di hamuna, di gabe na niula, di sinur na pinahan. Di siala ni i di bagasan tingki on, di na naeng nian andorang metmet, nunga tong ro angka tulangna dohot angka ompungna, di na laho mandulu ima berena di bagasan tingki on, las lumobi ma di na laho manjalo pasupasu parbagason, las diboan borunami on, hami pe molo hata disan, memeonnami ma tong muse berenami dohot borunami. Alai molo tung pe berenami dohot borunami, ate, las ma roha ni amangboru da. Antong amang parmusiknami. Antong ma jo amang, padomu ma disi gondang mulamula, gondang somba, gondang sahara, asa anggiat ma mula gabe, anggiat tong muse marsomba hami, ai boha adong na hurang tu Amanta Debata nang dohot tu na liat na lulu. Baen ma dapothon ma gondang sahara, anggiat ulaon on marsahara saluhutna na laho. Lumobi ma berenami dohot borunami, dapothon ma jo amang. Ro angka tulangmu dohot angka ompungmu saluhutna, unang bereng sijamaon na sisadia, songon i ma dohononnami. Antong baen ma jo amang, lumobi ma asa hubungan hami sada, uliari hami dohot berenami on. Baen ma na hombar tusi amang, molo ahu asa ganggang jo, asa tuba. nami, iboto nami, boru nami, di bagasan tingki on sude ma tahe hamu tutu buat na hupadok hami raja ni amangboru. Sian hami saluhutna dohot sian angka ompungmu inongmu. Molo pe tung songon i, namboru bere, na boi hupasahat hami do dalan ni tangiang nami. Las ma, las ma roha ni tondim, ito dohot ho bere di bagasan tingki on. Dohonon nami ma songon pandohan ni natuatua. Asa tingting na tinopa ma i, golanggolang na pangaranto. Otik so sadia na nilean ni angka tulangmu dohot ompungmu dohot angka amongmu di bagasan tingki on. Tu joloan on na laho pangkeonmu, sai godang ma pinasuna. Asa sahat na uli sahat na denggan, hasahatan dohot sitiotio i, asa sahat asa tio nang dohot pangkilalaan i lumobi ma boru nami on dohot. Dapothon ma amang. So ro do hami hulahula nami pasahathon i ma tu bibir sipanganon. Tung songon on pe nuaeng na boi hami na patamahon hulahula i, las ma roha ni ibana dohot tondimuna, asa sitingting sihompa nunga siruma. Songon on pe nang raja nami na boi dan nami manomba raja nami, sai godang ma pinasuna. Emma. Emma tutu. Oke. Ai selamat marsiajar. Iya. Kembali ke tempat. Di hamu ma amangboru nami dohot namboru nami. Tarlumobi tu orang tua ni parumaen nami, sian tua ni parumaen nami. Ate, dison hami hulahulamuna marga Aruan pasahathon indahan na las. Anggiat ma antong marhite ulaonta on, asa las ma antong di hita saluhutna angka parhorasan, las rohanta angka partuturon dohot angka simudurudur. Asa anggiat ma antong di hela nami dohot boru nami mangudurhon anak dohot boru ma on tu joloan ni ari on, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Asa dohonon nami ma amangboru Siregar, asa sitingting ma sihompa, golanggolang ma antong pangarahutna. Tung songon on pe dengke na boi pasahaton nami hulahulamuna marga Aruan. Asi ma roha ni Tuhan, godang ma pinasuna. Emma tutu. Sahat ni solu ma sahat tu bontean. Boi pasahat hami nang tu hamu, sahat ma hita saluhutna tu panggabean tu parhorasan. Gabe jala horas. Gabe. Emma tutu. Hamu bere nami dohot ibebere nami di bagasan tingki on. Sian hami tulangmuna marga Barasa, di las ni rohanta di naung manjalo pamasumasuon pardongansaripeon hamu sian Tuhanta marhite naposona. Ro do hami dison tulangmuna mamboan dengke simudurudur dohot dengke tio, rap dohot indahan na las di ginjang ni pinggan pasu. Anggiat ma antong pasahathon Amanta Debata sahat ma na niluluanmuna dohot cita-cita ni rohamuna. Molo tung songon on pe bere na boi pasahat hami sian tulangmuna, mangudurhon anak mangudurhon boru ma on di bintang di ulaonta di bagasan tingki on tu angka na ro. Alai dohonon nami songon na tuatua, asa tingting ma na tinopa, hurang anggo las ni ruma. Tung songon on pe dengke na boi pasahat hami sian tulangmuna marga Barasa. Asi ma roha ni Tuhanta, godang ma digohi di hamu pasupasuna. Sahat ma solu sahat tu bontean, di togu di holongan. Nunga sahat ulaonta di bagasan tingki on. Asi ma roha ni Tuhanta, leleng ma hita mangolu jala horas, horas hita sahat tu panggabean. Boti ma. Jalan ma, jalan. Asa unang adong da. Sian tulangmu manang sian bapakmu. Songon tingki ma tutu pangalangkaonmuna tu haduan, rap tu dolok rap tu toruan. Udur ma hamu mangalangka silangkahonmuna. Songon i ma hata sian hami, songon hata ni dengke sian tulangmu, songon i ma. Anggo pagumpishon annon pe di pangujungina, nang ito ra? Mauliate ma. Au ma na denggan i. Bona ni ari Siburian. Asa. Tapi ke pangananna. Nah, baik langsung ke pangananna. Nunga pinggan panganan do parjambaran tu hamuna hulahula nami Barasa. Dompak jolo. On ma pinggan panganan tu tulang nami Siburian. Di nasida. I ma tulang. Ya, on, Siburian. Tu Siburian, Siburian. On ma pinggan panganan dohot jambar tu tulang na ro nami Tinambunan. Bona ni ari. Tulang Mangihut Situmorang. Bona tulang na robot nami. Ai di na tulang Sihombing. Ni nasida, ando. Siahaan. Hulahula na maranggi Sitorus. Gitu. Adia hulahula Sitorus i. Hulahula na maranggi Sitorus sian Kajunggong. Boru nami, boru suhut. Boru suhut. Hulahula na maranggi Siburian. Tu boru suhut. Datu. Denggan ruhut rumah tanggamuna ate, amang inang, tu joloan on. Songon i ma tu di amang Siregar dohot inang nami dison, boru Manullang. Sai dipasupasu Tuhanta ma hamu amang inang, asa lam denggan parsaoranmuna dohot parsaoranta. I ma hata sian hami, mauliate ma di hita. Songon naung tapatupa di kesepakatan di hurianta i, i ma molo tung adong sosial di hurianta pasahaton nami di tingki on, las ma rohamuna. Alani i, ba, Songon i ma ra sipasahaton nami tu hita, di hamuna parmusik nami. Gabe ma gabe. Naeng manjalang hasuhuton ma hami dohot pasahathon angka sosial sian hurianta i, baen hamu ma Dalam Yesus Kita Berserah. Ro hami mandapothon di ulaon on, i ma sian alumni SMTK Hagia Sophia. Jadi manang torop so piga pe hami na ro on, Bang, las ma rohamuna mamereng. Jadi sidohononku tu halak abang, ya, semoga ma keluarga yang berbahagia, ya, tangiang nami, angka dongan-donganmu, sai hatop ma dapotan momongan di hamuna. Jadi, di hamu parmusik nami. Iya, gabe. Ala na adong do huboan hami saotik dison, na pasahaton nami, iya, tobang nami on. Iya. Baen ma jo, parmusik. Iya, goyang. Raja mono. Sipadok, asa iba ia so. Kadang-kadang sipadok, sisabu gitu. Ampara siloli di bagasan tingki on, nunga tung mansai balga huboto hami i ma tuhor ni borunta i. Alani ampara siloli, marhitehon heranami iberemuna, borunami i ma borunta tu heranami di bagasan tingki on, na paboahon sisarang sisada boru ma hita, tehon ianakkonta apala di bagasan tingki on. Alani ampara siloli, tung songon dia pe i ma sinamot borunta i, na hupasahat hami tu hamuna ampara siloli nami, asa dohonon nami ma, asa tintin ma na ditopa, golang-golang goinggok marahutna. Tung songon dia pe ampara siloli, i ma tuhor ni borunta i hupasahat tu hamuna, Tuhan ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Asa sahat ma inna solu, sahat ma inna tu bontean, hupasahat hami i ma tuhor ni borunta i, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Emma tutu. Di hamuna hamu. Pasahat ma inang. Tu jalo. Hot ma apa parsude ate. Siapi. Na tua-tua bere, hot pe na jabu i, tong be mardulang-dulang. Manang sadia pe ho berengku hasian, mambuat boru, tetap be boru ni tulang. Jadi sonari na marbadan ma hita nuaeng marga Aruan, tu hami marga Manullang. Marhite sinamot na hujalo hami. Mauliate ma di asi ni roha ni Debata, sisada tangiang ma hita tutu, naung taulurhon nangkin borunta i dohot helamuna manjalo pamasu-masu sian Tuhanta Amanta Debata. Asa anggiat tibu inna di ginjang dorna, anggiat mangalangka nasida tu jolo tu daruan, dabo ma angka parsaulian. Laos hamu, di hamu angka na tutur nami, anggi doli nami marga Aruan, asa nangnang ma hamu saur matua tu joloan on. Songon pandohan ni ompunta masihol-hol nami, asa andorang ni inna togu-togu ni lombu, andorang titi ni inna togu-togu ni horbo. Nangnang ma hamu saluhutna marga Aruan. Sahat tu marnini, sahat tu marnono, sahat tu pairing-iring pahompu. Sibomboti ma sian. Ala ito, dohononku ro tu ho. Di denggan ni basa ni Debata di ari denggan on, on dope au boi ito parmedan, hea uadopi ulaonmu. Termasuk tolu ma bapanta na marhahamaranggi, hami ma tubu di Sindangan, hadir do tubu di Sibadua, apala anggingku ma dohot par-Pekanbaru, hadir do nuaeng manghamauliatehon saluhutna, i ma di ulaonta na marlas ni roha. Ito, Ompu aha do panggaranmu ito? Ompu Sopi. Molo na juru laengkon Siregar on, ala ganteng do, hobas do mangulaon di Huta Gurgur. Alai nunga hubereng tamba ganteng, mauliate ma di Tuhan. Sidohononku tu ho ito. Tangiang nami tu Amanta Debata, asa pengpeng ma ho saur matua, malo ma ho mamodamodai angka pinomparmu. Asa anggiat gabe barita gabe, barita horas di gogo nami tu joloan on. Dohononku ma tu laengku, asa molo marnatuatua dohot marbapa na burju, tu jolo manang angka dapotan parsaurian, molo tu toruan dapotan angka pambahenan na lomak. Ingot hamu pengorbanan ni natuatua i. Marhite tangiang nami dohot poda nami tu hamu berengku. Momos pangidoan nami asa anggiat sangap be hamu itongkon dohot laengkon. Jadi pengpeng saur matua ma ito da, las be roha nami. Nian tolu grup hami, adong sian Medan, adong sian Bona Pasogit, adong sian Siantar. Nunga las sian be roha nami mamereng saluhutna pambahenanmuna tu hami. Alai nang pe songon i, alai adong do hami songon tolu angka bapak nami na marhahamaranggi, asa ris hami saluhutna pasahathon pasupasu i, hupasahat ma tu ho. Bere nami dohot boru nami. Jadi bere dohot boru. Jadi anggo hami mandokkon boru Manullang dohot boruna, nang pe molo aruan. Jadi molo adong angka na songon na asing dibereng ho tu bere nami on, tor paboa tu hami angka tulang, tu bapakmuna, boruna. Jadi ma berengku, mauliate ma. Na tumurang pe urang berengku hata na uli dibaen tulang. Jadi songon na nidok nangkining, denggan ma rumah tanggam di joloan on. Songon i ma ula hata sian hami tulangmuna, songon i ma tu boru nami. Mauliate ma. Dari Alvin, ya. Saya sebagai supervisor di wiring. Inilah kami tak seberapa, tapi ikhlas untuk merasakan bahagia kepada saudara kawan kami. Semoga di depan harinya kami mendoakan keluarga bertanggung jawab untuk apa keluarganya dan tetap berikhtiar. Semoga berbahagia menempuh hidup baru. Dan untuk teman-teman semuanya, atau ada yang mau kata sepatah? Ya. Selamat sore, salam sejahtera bagi kita semua. Iya. Nah, semoga kita selalu dilindungi oleh Yang Maha Kuasa. Jadi kami dari PT Aquapharm Nusantara, teman dari saudara Regar, mengucapkan selamat menempuh hidup baru dengan pasangannya yang bernama Clara. Semoga mereka menjadi pasangan yang selalu berbahagia dan selalu dilindungi oleh Tuhan Yang Maha Kuasa. Ya. Mungkin itu saja dari saya mewakili dari tim teman kami dari PT Alkafar Nusa Darat dari bagian layering. Marga Aruan. I ma di siala ni parsaut ni helanami, i ma anakmuna, borunami, dohot i ma na gabe parumaenmuna, naung manjalo pasupasu parbagasion sian bagas joro ni Tuhanta i marhite na poso i. Asa ni amangboru, di bagasan tingki on hubaen do i ma ulos. Na goaran ma ulos. Tung songon dia pe nuaeng ulos on na boi hupasahat hami amangboru, tung las ma roha ni amangboru. Asa anggiat ma tong dohononnami, asa eme, andor halumpang ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penjeng sarumatua amangboru, kudu namboru. Sairing-iring pahompu. Sahat ma hamu tu na marnini, sahat ma tong na marnono. Sahat ma solu, sahat ma na tu bontean. Hupasahat hami annon ulos on tu amangboru. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Parmusik, baen hamu. Hami nang boru da, burju-burju nang marorang tua inang da. Da. Asa anggiat ma tong marhite ulos, baen hami do songon i ma ulos hela. Boru, unang bereng ulos i inang da. Alai bereng ma di haradeon ni hami natorasmu. Laho pasahathon ulos tu ho inang, asa anggiat ma tong marpangidoan hami tu Amanta Debata. Asa anggiat ma tong tu joloan on asa tubuan laklak ma inna tubuan singkoru, mardalan na bungabunga, asi roha ni Amanta Debata. Tubuan anak tubuan boru ma hamuna, dung hamu antong saur matua. Asa pinantikhon hujur ma inna tu topi ni tapian, tusi halangkon dohot borungku mangalangka, asi roha ni Amanta Debata. Tusi dapotan angka parsaulian. Asa sahat ma inna solu, sahat ma inna tu bontean. Hupasahat hami ulos on, ulos hela tu hamuna ianakhon nami. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Baen hamu amang. Parmusik. Pasalahothon mantan hela. Maksud dohot tujuan ni on, sipangkeon ma on tu angka adat ni angka hulahula, tu angka natorop, tulang, segala macam saluhutna. Sotung ibuat ho ma hela tu parjujian da. Asa sahat ma na jolo, sahat ma na tu bontean. Dipasahat hamu ulos hela, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Lanjut koma. Ingat masa lalu. Iya, unang lupa surat na tulang. Tolong makan, aku langsung, jangan share langsung ya. Jangan share langsung. Iya, PKN masih. Masuk ma hela, ama Sobi. Sahat ma tu Sitiapang, Hutabarat. Sitiapang, Hutabarat. Iya. Di sebelah HP. Siap-siap ma. Puji Tuhan, kota Batam berkembang. Itu dapat nolong. Masuk ma tu Ompung Anda. Tuhan memberkati. Ini sekarang Tuhan. Oke. Sebab dulu. Mangihut ma haha doli nasida marga Situmorang dohot di helaku Siregar. Di sadari on hamu nunga mamungka rumah tangga na imbaru. Sai anggiat ma nian rumah tanggamuna on rumah tangga na hasea di bagasan Tuhan Debata, hasea di masyarakat, gabe contoh panutan ma keluargamuna sahat tu joloan on. Amin. Di borungku si Clara, godang ma ate ama borungku. Adong do dison bapa uda, ingan tempat pangalualuanmu. Molo nian do sangkapmuna borungku dohot helaku, boi do hamu tinggal dohot bapa uda di Sungai Buluh. Asa adong dongan ni bapa uda. Tu joloan on. Songon i ma hata na boi hudok tu borungku dohot tu helaku Siregar, mauliate ma. Tanda kenang-kenangan sian bapa uda, unang ma bereng sian balgana borungku, sian ias ni roha ni bapa uda ma mangalehon tu boru sebagai tanda kenang-kenangan tu ho. Da borungku da. Iya, beserta dengan isinya. Ida ma na sada hata ma, dohot huta pe na sada.